Itu Karbi Student Association Harakha Regional Committee Forest IB Dongkalong Labangso press meet Kephan angko alam tinggal pulo Kedamtang September ciplo Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklan pon job advertisement medical health and family welfare society Labangso department pen kepaklan pon job department along Upi athe pensi pini Labangso ang dek kaprek athe tu Ami memorandum ke job down complain ke pale pen job nang itu halabang so ami memorandum upi athe pensi nang itu lapuan immediate action mate lapuan nang itu ardik and pon nang kok ma mate Karbi Anglong Autonomous Council lapuan aja kong kabilu mapini ardi Uni itu Karbi Student Association Harakha Regional Committee pen mengarjun tu dasni tu Karbi Anglong Autonomous Council executive members akai Mr. Fonsing Long Pipa nilitum arjun tu nangli Labangso Karbi Anglong Autonomous Council long kedo apawa nangli kupia posi bini proper use thakda lo kupia thesi nangli tu Kici eso tu ame memorandum complain nang dipen lapan tong sikot penal itu Labangso job advertisement aputha nang itu ciwidro nang sesetan claim nang kok lo lasin ini tu Karbi Student Association Harakha Regional Committee penal itu mah Karbi Anglong Autonomous Council pha nang appeal kan tumbang kelalo prabjin pen Labangso nang itu kipitan a job advertisement hala sote adet kadu kawe hala sote nasilang itu chicken ponan po job sinang itu keci aso pan sikarjapi keci aso pan sikit do polotante along mamai along hal itu Karbi khai pha Karbi long ya farman si chicken kita lo kupisi along mamai along itu kininje kang hai lo taslim tu kini Karbi lo cari asong kan ke mentuni da koine lapen apang pen pukimulong le program ustame pini ason indu garani ba thaiklong lela kupine job advertisement Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklan pon awore anghoy lo advertisement pipa mepen cividro nang set pukai pini nili jungjung ba thaigam lo ma pini first na apang pen itu thaigam lo lela lasi akai khonsing long pi nangli bhanda chuni ni kam tung lalo prabjit pa nangli labangso ki withdraw get alam thaya putha nangli prabjit bale tum ma pha lahoy nang chipi nangli kupi jane si nangli lo Karbi Anglong Autonomous Council tu kiche sofa lapuan nangli tu initiative ke nang kok ma lapeni tu ason kaprek asai long stameni tumteng pon Karbi lo cari asam Harakha Regional Committee ka stame memorandum same submit pombo same hula hai memorandum no nili tumhan alang pen adi ke eta dopik lasi kupia thense nili tumhan magai nang dikau adi nang AC ke jeso tumhan magai patai si Labangso complain nang pali eta nang itu pini adi en ponana rob sindu nang tuha lo lape pini tum Karbi lo cari asam Harakha Regional Committee pen ke ninduk lo lapen Pini nilitum nang tuteli opos lo, lapen nilitum lasang kakak. Jom si Karbi Anglong Autonomous Council tu menaja kong mena power cipang bubong lang berutangte nilitum Karbi Student Association Harakha Regional Committee penke nilitum langsung saya kaca song ta pangtang pon bom na lapen lo along kapre lo sampai tu jesong pon bom di lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM kaituliran nohan apas sampai pini Labangso through media pan kacuni dikan tung lalo Pini kupia thesi Labangso Mr. Fonsing Long Pi alang li kekler ketam kichok chepen ajo alang li phan prabjin pen alang li phan arku pen masunai pusini tu Karbi lo chale asam Harakha Regional Committee pen chuning ripolo athe alang li Karbi Anglong Autonomous Council 6 area along apawar pen chenglong a function alang li chini net pinoson lo Kicini ne kijong dana ko athe lo athe kukimolong le purda kosabe pili ason kumane kiche aso
compare kiti pen memorandum ke pajir pen ajoy ne boreng ang hoy aphan advertisement pdf pen apni sitame ka gelo Thomas council tu Cividro nan kok ubangke PDC ke ceng silang mapus nitu ka bilo chale asamat tu bangke council banda arju untuk lasi ka gelo Thomas council siam tu diram rong hang sitame labang so nitu pini labang so through media pen kipakang pon press meet along alam the aputha nang itu prabjin pen chingwai pen labang sok advertisement ateng pen ke claim pon thuji apa se chuning rilo la se labang sok pinia labang sok ki withdraw that a job advertisement aputha pangke nang itu prabjin pen chingwai sarak la ki dotan mate la ki paklang kan anutis ateng pen patam le pas nitung ka bilo charlia song hin ke chuning rilo jom sila nilitum ka chuning ria tek pen nalitum chingwai we la pen la soteng damde plodante kiban jilangan ni apangke nilitum akapeng deng sudak pen dame chisong ponang kopu kalong ini nilitum karbilo jale asong Harvard Regional Committee pen ini dokumenta press ID along kita bona press bid alam hipi ke la hello Hidamta por ben stame kuan be ka belo Thomas Council mencari get penakit ini burki molo ka cengsi lo arjulo mate keklo te karbeng lo Thomas Council tu job advertisement di non ka chen dia pagi sini tu kami alam lo mate karbeng lo Thomas Council apa warsi nange bo baso nang mande lo lasi ini karbeng lo Thomas Council lo health and family welfare department along lamang so advertisement kitang det apit non change der bangke isi ka therak me alam hido asolo dasi lamang so health and family welfare a department along aku ketua IM ake hai konsing lokti alami apa itu aso me tuni kantu malam dela hello jangan ni lamang so sai ini ibang tongkok ke apot labang solam ke ranapan karbiang lo maranapan yang di lakar kasih people vacancy labang bupi apa sih labang so job advertisement apot ini ibang tongkok mah labang te isong tajuni people kita lo mate karbuang tu mah lalo je nangli mate karbiang lo termasuk sosial health and family welfare labang department alo kumami asom mate karbiang lo kumane mana asom karbiang lo maro kumane kumani asom atum karbiang lo untuk mas council health and family welfare department alo negoro to beta kapajit tam betom labang asai mate la so job advertisement ko cividro dia maputa ni karbelo atau mas konsil IM ake hai konsil ro pi bastani arjupon antung lalo arjupon angko ilo lasi nagi rajin ke dalam so job advertisement kapang to ni ko ko nani rajin ke dalam nampak cuti be ko kumane kan anak nani pas pas di kono